Ngomong-ngomong gimana, Min? Bacaan Al-Quran lu udah bener belum? Nah, lu. Hah? Ya, bukan mau sombong Pak Ustadz. Kalau bicara soal Al-Quran sih, alhamdulillah Pak Ustadz. Gua demen nih. Bisa. Gimana tuh? Hah? Belum bisa. Ya, lu gue pikir alhamdulillah bisa. Belum. Pokoknya yang namanya belajar, Min, Lin, nggak ada yang terlambat, nggak ada kata terlambat. Nah, nanti kapan waktu Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Neng Erin. Nyari Entong ya? Entongnya belum pulang. Iya, Mak. Tadi Erin udah bilang kok sama Entong. Erin kesini mau khusus ketemu sama Emak, Adul, sama Topan. Gitu. Oh iya, Mak. Ini Erin bawa makanan buat Emak, Adul, sama Topan. Ya Allah, repot-repot. Makasih ya. Iya, Mak. Nah, lihat ya. Ya Allah. Mewah banget. Si Adul sama Topan pasti demen nih. Mak bawa ke dalam ya? Iya, Mak. Biar Erin yang jaga warung ya. Emangnya bisa? Bisa, Mak. Kan cuma jaga warung doang. Ya udah deh. Mau bawa ke dalam ya? Iya, Mak. Dul. Ya Allah. Dari gue lahir sampai gue melahirkan punya bayi sampai anak gue udah gede, gue tetep aja masih cantik, seksi, dan awet muda. Seandainya aja ada produser datang kemari, pasti gue diajak main film, dijadiin artis karena gue nggak jauh beda sama Betty Lavea. Katanya gue 11-12 sama dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sendirian aja, Erin. Emak mana? Mak di dalam sama Adul sama Topan. Tadi aku yang minta biar jagain warung di sini. Emang bisa? Iya, bisa dong. Oh ya, aku bikin kamu minum ya. Pasti kamu capek banget kan habis dari ngojol. Nggak apa-apa, aku bisa sendiri kok. Enggak, biar aku aja. Nah, tunggu ya. Nih, aku buatin buat kamu. Wah, makasih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapain lu kesini? Tenang dulu, Parin. Tenang dulu. Gue cuma pengen minta maaf sama Entong. Gue pikir-pikir, gue banyak salah sama dia. Alah, seneng aja kali. Rin, nggak apa-apa kalau Vino mau minta maaf, Entong terima kok. Maafin gue, Entong. Iya, nggak apa-apa, Vin. Duduk, duduk. Lu pikir gue beneran baik sama lu? Gak mungkin. Lihat aja, Tong. Oh iya, Rin. Boleh kali buatin gue minuman? Ye, ogah. Ya udah, gue aja yang buatin. Jangan-jangan, biar aku aja ya. Halo, Assalamualaikum, Peh. Waalaikumsalam, Tong. Tong, nanti jadi kan ngajar ngajinya? Insya Allah jadi, Peh. Ini bentar lagi Entong siap-siap. Teleponan sama siapa itu anak gue? Jangan-jangan sama si Plentong. Ya udah, kalau kayak gitu sampai ketemu di musola ya, Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Talipunan sama siapa lo? Oh, sama siapa? Oh, mak udah dong jangan marah-marah dulu. Orang cuma temen kok. Sama Sintong kan? Sama Sintong kan? Ngaku. Enggak, Mak. Kagak mungkin juga Ipe nelpon Entong. Ini beneran temen. Mak kagak baik tahu kayak gitu. Sewot mulu. Mak, Ipe pamit dulu ya. Mau ngaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas kalau sampai ketemu Sintong ya. Iya, Mak hari ini cantik loh. Masa sih? Iya, gue cakep. Biar katanya kayak lepet kelebihan beras, yang penting gue cakep. Rin, No, maaf ya. Entong ada kerjaan. Mau ngajar ngaji anak-anak di musola. Ngaji, Tong. Di mana? Di musola di sini deket kok, di Kampung Rawalele juga. Oh, kalau gitu aku boleh ikut juga nggak, Tong? Gimana, Tong? Boleh nggak aku ikut? Boleh, boleh. Boleh ikut aja nggak apa-apa. Gue boleh ikut kan? Nggak jadi deh, Tong. Aku pulang aja. Mood aku jadi jelek. Aku pulang ya. Pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Rin. Itu Vino kan? Ngapain sih dia ngikutin gue? Apa lagi sih, Vin? Aku cuma minta maaf, Rin. Lagian kamu maunya apa sih? Aku juga minta maaf sama Entong. Oke deh. Gue mau lo minta maaf sama Entong di depan anak-anak di kampus. Karena tadi lo udah permaluin Entong di depan yang lain. Subhanallah. Nikmat ngelihatnya ya. Ini yang paling benar ya. Belajar menuntut ilmu di jalan Allah dari mulai kecil. Iya. Luar biasa. Opan juga rajin banget. Iya. Aduh. Ustadz, Hah, cuma yang saya bingung tuh si Ipe. kenapa Ipe? Ipe itu sama emaknya beda banget. Jauh banget. Ya? Lim. Asal tuh aja. Boleh jadi dia beda. Emaknya mak pungut. Iya. Lagi yang ada juga anak pungut. Beleguk. Ngomong-ngomong gimana, Min? Bacaan Al-Quran lu udah bener belum? Nah, lu. Hah? Ya, bukan mau sombong Pak Ustadz. Kalau bicara soal Al-Quran sih alhamdulillah Pak Ustadz. Gue demen nih. Bisa. Gimana tuh? Hah? Belum bisa. Ya, lu gue pikir alhamdulillah bisa. Belum. Pokoknya yang namanya belajar, Min, Lin, nggak ada yang terlambat, nggak ada kata terlambat. Nah, nanti kapan waktu, biar si Entong ngajarin lu ngaji, Min. Ya? Mau Ustadz? Bagus. Yang penting harus juhud. Iya. Ya, sungguh-sungguh. Insya Allah nanti cepet bisa. Nah, kalau nanti si Entong berhalangan, biar lo Lim yang ngajarin si Sami. Siap, Pak Ustadz. Lo pakai kayu yang panjang, salah dikit, Tenang, Pak Ustadz. Gesper ada sama gir-girnya. Lu mau ngajar ngaji apa mau tawuran sih? Sungguh menyakitkan hatiku.